Ngobrol berdua kayak ngobrol satu kampung. Rame amat. Ah, sirik aja lu, Din, ah. Bukannya sirik, Mak. Ini kan bulan puasa. Nggak baik ngegosip. Ah, kamu ini kerjanya protes, saya kayak Abdel sama Temon. Emangnya kita yang tua-tua ini nggak boleh seneng apa? Makanya Din, jaga mulut lu. Jangan asal ngebacot aja lu, dosa lu sama orang tua. Maaf, ini kan cuma bercanda. Eh, Din, kenapa kamu duduk di bawah? Biasa, ada maunya. Hei, Din. Apain lu? Dari pagi sampai sekarang cuma melototin jemuran lu doang. Kenapa jemuran lu? Lu kagak tahu sih, komplek kita sekarang udah rawan. Kagak aman. Banyak maling jemuran tuh. Cuma jemuran doang kan yang hilang? Bukan cuma jemuran, pakaiannya juga. Alah, Din, Din. Gua kasih sama lu ya. Maling, nyuri pakaian lu juga ogah. Dijual kagak laku. Dipakai kagak ada bagus-bagus, jadi. Oh, lu belum ngerasain aja. Coba baju lu hilang. Nangis lu, sekomplek nih kedengeran semua. Kenapa tuh malu teriak-teriak? Biasa, sehari nggak teriak, meriang dia. Din, Beno, kok celengan mah jadi enteng begini sih? Semalam masih berat nih. Bukan, Mak. Mak aja tuh yang lupa. Beno kali. Eh, bukan Beno, Bude. Kan Beno orang baru di sini. Mana mungkin Beno selancang itu, kan lagian puasa, Bude. Ah, maling mana ada yang mau ngaku. Mak, ini bulan puasa. Barang yang berat jadi enteng, barang yang enteng jadi berat. Tergantung amal ibadah. Ah, sok ceramah lu, gue juga tahu. Mak, kemarin kan Mak nyuruh Udin buat korek-korek celengan. Itu buat beli lauk buka puasa. Iya bener, tapi kan cuma selembar. Kenapa jadi enteng? Mak lupa kali, sadar umur, Mak. Lu jadi anak emang kurang ajar lu ya. Kagak ada sopan-sopannya lu sama orang tua lu. Hah. Aduh. Aduh, kok cuma tinggal ampas doang? Uang 10.000, 20.000, 50.000-nya kemana? Wah, Mak, kalau tahu ada 20.000, 50.000, dari kemarin Udin ambil. Ah, benahin, benahin ya. Awas jangan diambil loh. Ada 100 lebih nih. Huh. Ayo, bareng-bareng dulu. Nah, pertama ada 100 ribuan lebih tuh. Ya. Beli nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Om Udin menjadi Raka ya? Enggak. Om Udin mau ketemu sama Raka. Ada nggak? Kata Raka, kalau ada Om Udin, bilangnya nggak ada. Ada kan? Kan udah dibilang, Mama Raka nggak ada. Oh, berarti Mama Raka nggak ada. Ada, Om. Ini anak polos apa bego ya? Om, mendingan Om duduk dulu deh. Udah apa sih? Om, main kuda-kudaan lagi yuk. Aduh, Raka, maaf, pinggang Om Udin lagi kumat. Ini kapan kuda-kudaannya? Kan kuda-kudaan enak, Om. Raka enak, Om Udin enak. Ah, udah sore. Ayo mandi. Ah, aduh, Mas Udin. Lagi mau main sama Raka ya? Enggak, saya mau ketemu sama Mbak Fitri. Tapi kata Raka, katanya mamanya nggak ada di rumah. Hah? Kata mama, kalau ada Om Udin bilangnya nggak ada. Lucu ya. Pok, ntar kalau sampai sana jangan lupa ambil airnya, terus buat basuh muka biar awet muda tetep cantik. Ah, Yang bener. Emang bisa? Lu lihat aja dong, Po. Mukaku ini semakin tua semakin cantik. Itu kenapa? Berkat air awet muda. Kalau cuma dibasuh dikit aja bisa cakep kayak gitu, gimana kalau kita berenang? Ya ora ngono to, Po. Ntar dimarahin sama kuncene. Emangnya kolam renang. Oh, kuncinya namanya si Ngono. Masya Allah, katanya suami wong Jawa. Ngomong ngono aja nggak ngerti. Ngono itu artinya nggak boleh, Pak. Oh, gitu. Ngobrol berdua kayak ngobrol satu kampung. Rame amat. Ah, sirik aja lu, Din. Ah. Bukannya sirik, Mak. Ini kan bulan puasa. Nggak baik ngegosip. Ah, kamu ini kerjanya protes, saya kayak Abdel sama Temon. Emangnya kita yang tua-tua ini nggak boleh ikut seneng apa? Makanya, Din, jaga mulut lu. Jangan asal ngebacot aja lu. Dosa lu sama orang tua. Ini kan cuma bercanda. Eh, Din, kenapa kamu duduk di bawah? Biasa, ada maunya. Din, ntar sore jangan lupa lu beli kelapa muda. Kelapa yang muda, jangan yang tua. Yang tua kayak emak dong. Ih, kelapa. Anggarannya. Nih, 10.000. Kembaliannya balikin. Alah, cuman gopek, Mak. Gopek juga duit, nyarinya setengah mati. Tahu duit, emang kerupuk. Aduh, ini emak sama anak kerjanya berantem. Biasa, Mak. Kalau minyaknya habis, kumat. Dasar anak kurang ajar, kualat lu. Mak sendiri dikatain gila. Kita pergi yuk, ah. Ntar telat lagi. Ya. Aduh. Ada apa, Nek? Bisa tolongin nenek nggak ambil jemuran? Jemurannya di mana, Nek? Oh, bisa. Diangkat semua, Nek? Iya, angkat dulu. Oh, kalau cuma ngangkat jemuran, Mak, Udin udah biasa disuruh emak, Nek. Waduh, bajunya bagus-bagus banget nih. Wah, buat lebaran ya, Nek? Iya, baju buat lebaran. Hei! Hei, jemuran dia! Bukan, Pak, sumpah bukan. Gue cuma nolongin nenek. Mana neneknya? Itu. Neneknya mana? Aduh! Alek, jemuran! Alek jemuran! Udah. Bang, masuk aja. Ayo masuk. Puasa malu. Iya, bisa awet muda. Ada apaan, Bang? Kok pada lari sih? Ada yang bagi-bagi sembako ya? Mana ada zaman susah bagi-bagi sembako, Mak. Yang ada bagi-bagi penyakit. Mak mau. Ih, sudi. Terus ngapain pada lari-larian? Itu, Mak, ada yang maling jemuran. Hah? Jemuran kok dimalingin? Udah gebukin aja. Malingnya udah babak belur, Mak. Iya. Rasain tuh biar kapok tuh maling. Jangan-jangan yang ngoret celengan ayam-ayaman gue, dia juga lagi. Ah, jadi penasaran. Yuk kita lihat yuk, Po, yuk. Yuk. Aduh, ada apa nih? Ada apa, Mas? Mbak? Jemuran nih. Hah, maling jemuran? Oh. Mana malingnya? Mah, Mana? Loh, Beno kamu ngapain di sini? itu lihat maling, Mah. Jangan-jangan dia juga yang ngoret celengan ayam-ayaman Bude. Ah, udah jadi Bude. Kita lihat yuk, yuk. Yuk. Gimana sih tampang malingnya ya? Mon! Mon! Masya Allah, Mon! Kamu nih kurang bersyukur ya. Udah dikasih tempat tinggal gratis, makan gratis, tidur gratis, masih aja maling jemuran. Masya Allah. Emang dasar nih si Temon tampang kriminal. Gua nggak nyangka nih, Bang Temon doain maling jemuran. Ini bukan Temon, si Udin. Hah? Lihat dong.